Yakni yoknani bagwino chwng andolon ma khalaio. Jodio ei CPM rok, ei Congress rok, ei BJP rok jodi solution khlai rikha hwnkhe, chwng tini oro Greater Tipraland alada rajyoni kok tisani chini prosnoi uthena. Chwng sanani dorkar kwrwi. Kajei nwng satokmani tongo, nwng chwngno bonchito lanchona khlaimani tongo. Aboni bagwi chwng nwng bai dorkar kwrwi, chwng alada rajyo nango, Greater Tipraland nango hinwi chini bubagra chwngno awaj rikha, chwng manjukha. Tini ei bubagrani thansani awaj norok jottono saimano. Sudu Tripura rajyo simiya, sara uttor purbancholni satta rajyo, omohai rajyoni chini bukung bararokno chini bubagra chapkha. To o chapmani no se tini nikisti khlaiwi, bengaiwi, taise bidrup khlai sao ei leader rok, neta rok. To aboni bagwi ani kobomung tongnai. Thaichingbo saka ang, 100 taka phaikha hwnkhe kendroni budget, abo kuno rajnoitik basa lecture rimaniya, practically kagoje potre abono, manmani bo abono, 100 taka phaikha 2 taka chwngno ADC o rohoro. To ei 2 taka rang bai chwng tamo khlainai? Je mansak chwng khlaio. Kintu nini thani to 98 taka rang tongo. Nwng o bai to bibinno dhoroner mung samung kajaya khlai nwng unnoto khlai mano ble? Tangwi khlaiya. Tini baksa neta rok sao BJP ni 2026 o chwng BJP phaikha hinwi chirikhogo. Phaikha hwnkhe tamo? Phaikha hwnkhe tamo wngnai? 125th, 125 tomo ain songsodhon khlaiwi Tiprasani je manthai ribainai hinwi. Obo hai neta rokno phaikai walainani dorkar kwrwi, sulainani dorkar kwrwi, ador khlai cha twi khaniwi borokno songdi, kaka, mama, dara, norok ba 18 Bidhan Sabha o no istehar nirbachon o rijak blasa, phaika matro rinani hinwi tamungwi riya. 2021 ADC nirbachon o bo norok abono gosijak, TTC rinani hinwi tamungwi riya. 2023 Bidhan Sabha bo nwng abono gosijak taiwisa. 2 number de 3 number point o 125th amendment khlainani, TTC rinani, tabuk tamoni bagwi nwng teisa 2026 dorkar ba? Tabuk ki nwng sorkar power kwrwi diba? Ridi ta. Adote ei Tiprasa netarok, BJP ni netarok borok saiche maya je borokno je order khai tongnai bokhorogo tamo borokni tamo buddhi kholai borokni use khlai tong. Solijago norok, mukhyamantri bai solijago hwnkhe bo sajaknani lachijago. Taisa kudi kha hwnkhe bo tamo hinwi chairman, i diren lai kuk kha, rila bono. Bini area habbai di thone. Ek nagare i maso Demsora Kojusora o 8 theke 10ta, 10 jona central ni BJP ni leader rok hapkena. Ambasa bai phaiching gerebo, Chandipur phaiching gerebo, Koromsora phaiching mangni maktham habo, Surma phaiching twi gerebo khlai lori rimaya. Sok wngkha ai je borok. Khari thamaikha. Kumarghat rogo bara noi tongmai bole Agartala ni borok rok. Kajei chini borok bujikha. Ebong agami dino chini samung kaisa no marok pharok. Chwng dojjo tongo, dojjo kwrwi hinya. Chwng thansa bo tongo, thansa tongwi chwng tini osuk jora tei ragwi tongmano. Chwng tai kisitsa, tai kisitsa jora naisingdi. Chwng bigrarokni obab. Tini bigrarok chini lama kongma twini kisa misa solution wngkhamung. VC election khlai rakya. Ei neta montri rok kok kotor kotor bong khomota kwrwi. VC election khlai dinwi bongni mukhyamantri Manik Saha no sanani. Sadita nini montri no mukhyamantri no. মুখ্যমন্ত্রী স্যার, আমার এডিসি এলাকাতে ট্রাইবেলরা তো জল পায় না, রাস্তা নাই, নীতি আয়োগ থেকে টাকা আইতাছে না, ভিসি ইলেকশন করতে হইব, sadita saglak. U chino bai SK Para, Longtrai, Jamisora, Aphai rogo phai khe kuna kuni tam khlainai, hei, yang phai khe de. Berma tlang thangni hi. Khlainai solinai, 100 200 rinai, abo se bong kam. Haino hai belai kheno uanama singcha bai kirima singcha. Haino hai dadak sidak mangpili kasai phaikha social media o. Mokol baithang eba khok baithang dadak sidak mangpili. Hingwi tei tabuk tabuk chwngno puilano mangpili nugwino. Kaham khe sai manwi tongmani eba kaham kheno buji manwi tongmani tinini mangpili bo phai wngno. Hingwi tei tabuk tabuk song tinini mangpili wngkha omo bai se. Haino belai kheno tini salo chini Sir Dhirendra Debbarma chini tei BJP party no twinai belai kheno khuk wngkha. Tamoni bagwi obo hai khe chini tei Tiprasa rokno belai kheno obo hai chalak kok kok sawi obo hai khe belai kheno thokaiwi tongkha hinwi eba obo hai tei wak rwano, tok rwano, pon rwano, obo hai kokthai rok sawi belai kheno chini Tiprasa rokno belai kheno obo hai kha muthogwi belai kheno tongkha hinwi belai kheno khuk wngkha. Tamoni bagwi obo hai khe election gana o eba obo hai vote gana o simi no phai phai kami amchaio obo hai belai kheno kok sa sabaiwi election eba vote lai thangmani yagulo khai tei khos kwrwi hinwi nai belai kheno tini salo kubui kokno sawi khna rikha. Hingkhe tei tabuk tei bukchano mangpili nugwi bo buji manwi chokna. Phaidi hingkhe tei tabuk tei bukchano chwng bisi kok siyawi tini salo chini Sir Dhirendra Debbarma chini tei BJP party no twinai khuk kengmano twinai chwng kisa kaham khe bujiwi nalaina eba kaham khe sai manwi nalaina. Hingkhe tei tabuk tei bukchano kisa kaham khe nai tongdi tini no mangpili no. Temoni chwngbo kaisa o Bharat hakotorni nagorik, o Bharat hakotorni citizen hisabe chinibo odhikar tongo. Ebong Bharat borshoni songbidhan chwngno poriskar bhabe yasi suroi phunugo jen Bharat borsho kaisa gonotantrik desh, ei desho jekunu bekti, jekunu borok bini jibon kusungsa ni je bini bebostapona tongmani, ei je moulik odhikar ni bagwi jotono khorang tisai mano, sanoi mano, aboni niti, niyom, kaida, kanun twi. To mohaino chwng tini chini Tripura rajyo o kwbangma party chwng khlai laikha. Kebo ba kuno ek somoyo CPIM khlaikha, kebo kuno ek somoyo Congress. Kwbangma chini sinai nuknairok ancholok party songcha laikha je chini Tiprasani manthai bahai khe chwng supungwi ri mannai. Chini odhikarno chwng bahai khe chwng labh khlai mannai, aboni uddeshe jani ja kwbangma party khlai laikha. Kintu Bharat borsho sadhin wngmani tini 70 80 bosor prai kasakasi. Tinibo ei Tripura rajyoni ekta bosong Tiprasa jati chinilai kintu mungsamung tini chini odhikar manmani kwrwi. CPM khlai phuru CPM ni amolo Gonomukti Porishod hinwi 20 ta asono chwng maximum 19 ta asono pass khlai vote rilai chwng MLA montri swnamkha. Aphuru bo chini odhikar chwng labh khlai maya. Congress, Congress ni amolo bo same. Tabuk 18 ni simi BJP o Tripura rajyo prothom rajyo khomotai phaio. Aphuru bo chini Tiprasarok borokni logi logi sure sur manjuwi, khorang manjuwi cholo paltai hinwi chwng jotono sorkaro tubulaikha. Kintu ani kok khai marok pharok takhurok bukhurok. Nwng jodibo Bharat borshoni songbidhan chuno pori riwi tongo, nwng jodi niyom kaida niyom jodi chung nwng chuno phurungwi tongo hinkha khai, kintu manmani jaga hinkha khai chung Tiprasarok tam bagwi discriminate? Ani proshno khe abo se. Odhikar adai khlaimani jagao hinkha khai nini harungo tongnai general o jara tongnai borok hinkha khai rajyo, Tripura rajyo sorkarni je budget 100 takani bisingo 98 taka khorcho khlaio. Baki 2 taka hinkha khai TTAADC area chwng Tiprasa tongmani jagao khorcho khlaijago. Tamongwi proshno tongo o jagao. Chwng proshno chini bwkhao chwng sungnani nangnai, sak sakno chwng sungnani nangnai. Tamoni bagwi? Jodio Bharatborshoni gonotantrik ni odhikar, prottekta borok, prottekta somaj nini moulik odhikar ni bagwi jodi andolon khlai mano, hwnkhe chwngbo same khlaio, party khlaio, andolon khlaio. CPM ni amolo 10 dopha dabi, 15 dopha dabi, 20 dopha dabi, 30 dopha dabi, ek somoyo ekta banner nukha ani jibono 36 dopha dabi ni bagwi Kumarghato rally khlai man ponto nukha ang. Aphuru bo to ei 35 bosor ek nagre bam sason amolo bo to chini Tiprasani hamkraini bagwi mung samung lama kwlangliya ble. Kuno ek somoyo Congress omo haino chuno divide khlaiwi prolobono tlangwi haichwng chini sir Rotish Tripura samani kok bibhinno rupe chuno prolobon riwi chakri rinai, rang rinai, pun rinai, wak rinai, tok rinai hinwi tlangwi Congress bo sorkaro phaikha. Kintu aphuru bo chuno solution rilangya. Tabo 18 Bidhan Sabha phaijaokha, hey, tribal rokno upojati ta hindi, scheduled tribe, tribal rokno upojati ta hindi, borokno tamo hinnai jonojati. Chini Tiprasani bwkhao sentiment phnangwi rikha. Vote rilaikha 18 o. Ulo khe ma Tiprasani bumung pharma mangse 5 bosor chol. Pai thangkha 5 bosor. Je system ni kok samani chuno, je lama phunukmani chuno, je imang phunukmani chuno, tini abono bastobayon chikhaksa phano bindu matro ei sorkar bo khlaiya. Aboni proman ang riwano marok pharok. Bahai khe riya. Jodio TTAADC area 100 bisingo 70% ei je TTAADC area o 40% something o jagao jonosadharon bosobas. Hingke ba nwng ano funding khainani hingka khai, tamono base khlai nwng ano funding khlai? Ki bhugolik obosthan no, area no, elaka no base khlai nwng ano funding khainani nang? Naki population, jonosongkhani onujai nwng ano funding khainani nang? Jonosongkhani onujai Tiprasa rok jodi 31% phano ADC o bo buini bwsa tong ble, 40% something wngnai, 40% dong chuno funding khaidi, 35% khaidi, 30% khaidi, khaiya bwswk 2%. Kendroni budget rajyo o tubukha hwnkhe 100 taka o 2 taka ADC o roho. Tabo nwng jonosadharonni jonogonona hisabwi population no base khlai nwng jo riliya. Hingke ani ADC ni elaka jodi 70% bango khe ani oro lama bangnai ble? Ani area ono lama kwbangma wngnai ble? Lama bo ani area no loknai ble? Hingke nwng 70% nwng ano budget ridi, nwng state government nwng 30% narwk di, abo se bichar wngkha na ble? Abo se gonotontro ni role wngkha na ble? Kintu tamwi riya. Abo chini proshno tongna nango marok pharok. Tini ei kok dirgo 70 bosor chini leader rok, Tiprasani leader rok chirigoi sawi phaino tini ses porjonto ontim somoyo soyom bubagra, o hani bubagra chini bwskango mosalwng bwcha phaio. Kintu ei bubagrani netritwe tini kwbangma dopha, kwbangma hoda, chwng Tiprasarok thansa wngmani nugwi bui kirijak, buini bwsa kirijak, bibhinno rajnoitik dol kirijak. Tabule chini tai khoma kwrwi kha. Agami dino tamo wngno borok already imang sitra nugwi paikha. Ei je dirgo din Tiprasano satoknairok already borok imang sitra nugwi paikha. To tao borok tamo khlaikha? Ei je Tiprasani neta, kwbangma MLA, montri tong le na Tripura o bo, state o bo. Tamo khlaikha? Ei phona, Thangni nwng khwnabo thango Monu o thangwi, Monu o ekdom dak bang nini tamni conference hall o thangwi press meet khlai di, jonojati rokno, ei je Tiprasa rokno unnoto khlainani, twi rinani, Jolo Jibon Mission, bibinno omuk tomuk project rinani announce khai di. Oro phaiwi, o montri phaiwi press meet khlai chul. Ek sapta pore tamo wngnai, nok hai nok hai koro koro signboard rinai Jolo Jibon Mission. Thangwi nai di, twi thopsa bo kwrwi. Tai waisa sanai tamo hinai, omuk hoite omuk 5 kilometer lama black top khlai rinai, highway re bai connecting khlai rinai. Thangwi nai di, hadol dul sabo khiklaima kwrwi. To ei neta rok tamo sahos tongnai je nini ani odhikar ni bagwi borok aro thang kok samani. Borok aroni se tholjagwi, aroni se dagijagwi phainai borok hwnkha khe, oi je dagijak, je bono je daginai, bono je rohornai, bo o borokni thani o tamo nini ani bagwi kok sanani tong, tamo sahos tong bini? Chwng abo uansuknani dorkar. Abo hai borokni kok bai prolobon no kwlaiwi chwng lama koronani dorkar kwrwi marok pharok. Tini kwbangma leader tongo BJP o, koto koto. Emon naki omo hai borok bo tongo, Tiprasa ADC ni bupha ang se, Tiprasa ni ostitto ani yapha se. Aboroni lojja hinwi kwrwi. Aboroni totally lojja hinwi kwrwi. Jodi borokni lojja tongkha hwnkha khe, rajyoni power khomota borok jodi saimano no hwnkha khe, tini ei je Longtrai Valley, chini Tiprasani school porinani school kaham kwrwi, school tango English medium school khlai rikhamung, Ekalobya school rikhamung, bure bure rikhamung, twima nungya current kwrwi tabo Jamisora ADC village, MDC phone khlai sakha khe officer o phone tisaya. DM no sungkha khe DM sao, "Sir, আমরা তো করার ইচ্ছা, কিন্তু হাত পা বাঁধা, কিচ্ছু করার নাই।" Saboni isara abo? Saboni isara? O kokno sadita? Sadita nini rajyo? Saya. Para phaitam sanai? Hei, kobor ta chade. Kobor ta chade, bobishyot kwmawano hinwi sao. Abar taibo lojja kwrwi khe obo hai meeting khlai sao ta. Khorokbrwi khorokba bwskango achuk riwi. Naidi BJP ni meeting hwnkha khe. Yang stage ni mangse mwkhang nuknai, yang bwskang camera kwrwi bongni. O waisa sao. Montri khoroksa ang bumung saglaka. Ha, ha, hinoi, norok mai chaya de tongnai, hinwi sao. Oro norok achuknai khe tamo mai chaya diba Tipra Motha khlainai rok? Norok mai chaya diba? Na o montri de chari phai nono? O montri de chari phai chuno? Lojja kwrwi aborokni, borok sonman hinwi kwrwi. Tabuk kaisa kwbangma leader rok dialogue rio, dialogue Facebook o, live o, social media o saya hin tongmani ma sanai hai je waisa waisu. Ang bubagrano tubunai Shillong, bubagra Meghalaya ni, Meghalaya tongoi torma bo Tripura se siniya. Ang se bubagrano tubunai. Ang se Tipra Mothani founder. Tini ei leader rok to biyang thamai khe sai diman. Tabuk prolobono kwlaiwi Manik Saha se ani buphani, buphani, buphani bupha. Bo se chuno mukti rinai. Hey, ta dera di, Tipra Motha tongkha khe nwng tai rega mana nangliya. Agi khe founder Tipra Mothani, tabuk khe tamo wngkha regani master. Aboni nini Tiprasani bagwi kok samani khakla buwi. Lachinani rwngya diba? Abar naki para para o tabo i Dengsora, Kojosora onek borokno phone khlai sao. Chairman rok ano sao ta. Chairman rokno phone khlai sapung. Phaide aro MDC bai tongwi kuno lab kwrwi. Nini Photikrai bo BJP ni MLA montri wngjak, Chandipur bo BJP ni MLA montri wngjak. Oro 48 Koromsora o norokni o Paul Dangsu MLA khoroksa bai norok ayang mwthangjak glak. Kha sidi tabuk simi. Emotion blackmail ta khlaijak sidi hinoi kwbangma daily daily horo phone khlai. Hingke o leader rok ano sao ta, sir omtwi omtwi hinwi sao. Are, abo de nini unnotini lama, abo de nini kok, abo de Tiprasani bagwi nwng press meet khlai samani, Tiprasani bagwi khlai thangnai je thuiyasak, langma tongsak hinwi sanai, abo de nini kok, abo de nini samung. Aborok ta tini ang phaitotwi kaisa aborokni kok uansukte uansukte kaisa kok moi tongkha ta. Actually, pesa sini uble chwng jotono chwng to Tiprasa pesa, takhuk. Takhuk naidi, buphang bedek kaisa o srapchani bara baya bo. Oroni oro thango, u bedego thango, u bedego thango. Tamoni bagwi jekhano thango, tok rok bono sisiklaio. Chekelego bono nukkhai tok rok tai santi si tongya bini logini tok rok. Kintu bobo tok, tai rok bo tok. Cheche meche, cheche meche, bibinno dhoroner tok rok bono rukhlailaio. Nga bo aboni bagwi khub salsa chinta wngkha no pesa ta. Tamo suba ano hamjak bai khali aborok. Ke chwngbo tabuk borok muni sephano British rokni kok basa rok le chwng maya ble. English se masa masa buji wan ba aro local language rok bujiya ble. Ga o takhuk bo tok phano kubun tok rokni kok o takhuksa bujiya ta, pesa bujiya ta. Ge pesani kok bo o kubun tok rok bujiya. Hingke pesa uansukha ta. Tamo jekhano ang thango je bedego bawo aro no ano ang hamjagwi khali kutuk la so ano hamjagwi lamjak lai hinwi hinkha no. Hingke jala manjagwi o bedekni tai kaisa buphang thompra o pukhri paro buphang aro bawoi kha hinta. Bawoi hai khlai naikhlaijak twisa wngkha hino aphuru kai bo. Hingke aphuru kai pukhuri twi ekbare kukurok tabtwi sal thang donok ta bini mwkhang nukhlai rikha o pesa. Waisa o mwkhang nukya ang bo tini se ani mwkhang nugo ble. Ba, ani mwkhang aswk naithogo hino ang agi kolpona se khlaiya, ani mwkhang ba bati khikur khai wng tong ble kiting. Orono mokol, orono bukung, orono bukhuk, orono khunju. Oh, aboni bagwino ang jekhane thango, bui ano hamjagwi kutuklai. O bhaino wngkha ble BJP neta rok oro waisa phor, oro waisa phor wngnai neta rok bo. Borok ta kok sao, kok sao, mwkhang kodo kodo chago, kuchumo. Kintu comment, oi je bo je social media o phai kok samani comment borok pori naiya, comment basa bujiya borok. Aro kunu nugula sui, musuk, wak, tok. Abo sara kwrwi BJP neta rokni comment o. O takhuk sa hai borok bo. Bo je bini bwkhak aswk sikra, mereng khereng, abo nugwi bui bo kebo bono hamjaknai kwrwi. A takasa twiyo nukmale ba, ba hintere hino bo. Ani mwkhang aswk kiting hai da, bati khikur hai wng tongo. Orono mokol, orono khunju, orono bukhuk. Aboni bagwi bui ano hamjago ta, hinwi hinpho. O obo haino oro phor, oro phor wngnai neta rok bo wngwi tongo tabuk. Obo haino kubui se. Bini thikna se kwrwi, bini ichha se bo, mane bini muchungmano se bo kaisa jagao borok tongnai bo abo se decide khaimaya, abar nono ano chakri rinai phung, pukur rinai phung, uaisa Rajkandi, wngkha Saidasora. Saidasora o montri bai thangwi joining laio BJP ni kwbangma neta rok. Kwtal neta bo tongo, kwtal neta bo tongo, ang bumung saglak. Tamo hinwi gosika sairiman, lama norokno 3 mas ni bisingo rinai phung. Kaham kok ridiba. Twi rinai phung 2 mas ni bisingo ridiba. Non sabo yagromwi toniba. To tabuk de nwng lama twini moito wng? Ani kok khai, chwng dirgo 75 bosor omo hai khe bonchito wngnani yakni yoknani bagwino chwng andolon ma khalaio. Jodi ei CPM rok, ei Congress rok, ei BJP rok jodi solution khlai rikha hwnkhe, chwng tini oro Greater Tipraland alada rajyoni kok tisani chini proshnoi uthe na. Chwng sanani dorkar kwrwi. Kajei nwng satokmani tongo, nwng chwngno bonchito lanchona khlaimani tongo. Aboni bagwi chwng nwng bai dorkar kwrwi, chwng alada rajyo nango, Greater Tipraland nango hinwi chini bubagra chwngno awaj rikha, chwng manjukha. Tini ei bubagrani thansani awaj norok jottono saimano. Sudu Tripura rajyo simiya, sara uttor purbancholni satta rajyo, omohai rajyoni chini bukung bararokno chini bubagra chapkha. To o chapmani no se tini nikisti khlaiwi, bengaiwi, taise bidrup khlai sao ei leader rok, neta rok. To aboni bagwi ani kobomung tongnai. Thaichingbo saka ang, 100 taka phaikha hwnkhe kendroni budget, abo kuno rajnoitik bhasha lecture rimaniya, practically kagoje potre abono, manmani bo abono, 100 taka phaikha 2 taka chuno ADC o rohoro. To ei 2 taka rang bai chung tamo khlainai? Je mansak chung khlaio. Kintu nini thani to 98 taka rang tongo. Nwng o bai to bibinno dhoroner mung samung kajaya khlai nwng unnoto khlai mano ble? Tangwi khlaiya. Tini baksa netarok sao BJP ni 2026 o chwng BJP phaikha hwnwi chirikhogo. Phaikha hwnkhe tamo? Phaikha hwnkhe tamo wngnai? 125th, 125 tomo ain songsodhon khlaiwi Tiprasani je manthai ribainai hinchao. Obo hai netarokno phaikai walainani dorkar kwrwi, sulainani dorkar kwrwi, ador khlai cha twi khaniwi borokno sungdi, kaka, mama, dara, norok ba 18 Bidhan Sabha o no istehar nirbachon o rijak blasa, phaika matro rinani hinwi tamungwi riya. 2021 ADC nirbachon o bo norok abono gosijak, TTC rinani hinwi tamungwi riya. 2023 Bidhan Sabha bo nwng abono gosijak taiwisa. 2 number de 3 number point o 125th amendment khlainani, TTC rinani, tabuk tamoni bagwi nwng teisa 2026 dorkar ba? Tabuk ki nwng sorkar power kwrwi diba? Ridi ta! Adote ei Tiprasa netarok, BJP ni netarok borok saiche maya je borokno je order khai tongnai bokhorogo tamo borokni tamo buddhi kholai borokni use khlai tong. Solijago norok, mukhyamantri bai solijago hwnkhe bo sajaknani lachijago. Taisa kudi kha hwnkhe bo tamo hinwi chairman, i diren lai kuk kha, rila bono. Bini area habbai di thonai. Ek nagare i maso Demsora Kojusora o 8 theke 10ta, 10 jona central ni BJP ni leader rok hapkana. Ambasa bai phaiching gerebo, Chandipur phaiching gerebo, Koromsora phaiching mangni maktham habo, Surma phaiching twi gerebo khlai lori rimaya. Sok wngkha je borok khari thamaikha. Kumarghat rogo bara noi tongmai bole Agartala ni borok rok. Kajei chini borok bujikha. Ebong agami dino chini samung kaisa no marok pharok. Chwng dojjo tongo, dojjo kwrwi hinya. Chwng thansa bo tongo, thansa tongwi chwng tini osuk jora tei ragwi tongmano. Chwng tai kisitsa, tai kisitsa jora naisingdi. Chwng bigrarokni obab. Tini bigrarok chini lama kongma twini kisa misa solution wngkhamung. Bisi election khlai rakya. Ei neta montri rok kok kotor kotor bong khomota kwrwi. Bisi election khlai di hinwi bongni mukhyamantri Manik Saha no sanani. Sadi ta nini montri no, mukhyamantri no. মুখ্যমন্ত্রী স্যার, আমার এডিসি এলাকাতে ট্রাইবেলরা তো জল পায় না, রাস্তা নাই, নীতি আয়োগ থেকে টাকা আইতাছে না, বিসি ইলেকশন করতে হইব, sadi ta saglak. U chino bai SK Para, Longtrai, Jamisora, aphai rok phai khe kuna kuni tam khlainai, hey, yang phai de. Berma tlang thangni hi. Khlainai solinai, 100 200 rinai, Abo se bong kam. To obono nong thani kok kwcharo maro pharo, takhuro bohro chini bobishyot emon hamya position o tongmani, tini ang nong bwskang bwchai salango, chini bobishyot swlaijaknani phaiching thangwi tongo. Swlaijaknani phaiching thangwi tongo. Tini ei bubagrani kok bai Nagaland rajyoni khoroksa BJP ni montri, Bharat Sarkar BJP, Bharatiya Janata Party ni national ni spokesperson, abo hai post positional khibiwi, khitarwi, bubagrani i thansa one North East sob borok joining ni phaio. Chini leader rok tini chuno lama korona se besto. To hosungna nangnai, chwng kharakna nangnai, osono nong thani kok kwcharwi ani kok samani mwthakha, bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, hambai.